Abhubhe umntu kwiprocess yokuzalwa kwakhe. Haleluya! Ayikokuzalwa esithetha ngako esikubona kusenzeka, kodwa sithetha ngoThixo ezala wena. Haleluya! Le ndaba yokukhonza uThixo akuthethwa ngakawe, kodwa kuthethwa ngomsebenzi onzima uThixo ezala ezala wena. Uzuyicinga imeko yokuzala ukuba siyodilula. Thetha nabani kanti? Haleluya! Imeko yokuzala iphethe ubomi obubini. Lo ozalayo usengozini, nalo ozalwayo akukho themba lokuphila, kodwa xa ngaba lo ozalayo eye wamcengela lo amzalayo, bayaphila bobabini. Haleluya, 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 haleluya. Cela undifundela kwizi, khawufunda apha ku-75 undibambelele ubhuti. Ngokuba konke okuzelweyo nguThixo. Ingxaki esinayo kukugcwala kwabantu ecaweni abangazalwanga. Haleluya! Uyasokolisa umntu ongazalwanga. Haleluya, haleluya. Zange ndambona umntwana athi ezelwe ngunina athi namhlanje ndiyaphuma kuwe, andisafuni ukuzalwa nguwe. Sinohlobo lwabantu namhlanje athi uThixo emzala mhla athubekile athi ndiyashiya. Khawufundela verse 4. Ngokuba konke okuzelweyo nguThixo kuyaleyisa ihlabathi. Bazalwane, incwadi yama-Efese chapter 6. Haleluya, haleluya. Ithi asilwi nenyama negazi. Malibonge igama leNkosi. Kuthethwe kakhulu ezintsukwini ukuba kukhona i-connection. Njengoba ulapha nje unomsonto okonekthe kwilizwe elingabonwayo. Ayinandaba noma usindisiwe noma usindiswanga, kodwa kukhona apho ukonekthe khona. Umntu ikhaka eli ukuze libe limile funa kube nendawo likonekthe kuyo. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Xa ungakonekthanga kuThixo, xa ungabambelelanga ngokuzalwa kuThixo, kukhona kwilizwe lobumnyama obambelele kulo. Amen. Ithi ke ngoku iphendle apha, konke okuzelwe nguThixo kuyaleyisa ihlabathi. Haleluya! Le nto endifuna uyithathilele kuloo ndawo ukuba okuzelwe nguThixo kuyaleyisa ihlabathi. Eli hlabathi ekuthethwa ngalo akuthethwa ngalusenza kwakho, akuthethwa ngamaphara, kodwa kuthethwa kwilizwe lenkohlakalo, kuthethwa kwindawo esingabonwayo. Yazi ndikuxelele, lo mlo ongabe ujongene nawo ngoku awuveli kule ndawo ujonge kuyo. Amen. Lo mlo ojongene nawo ngoku awuveli kulo mntu ujonge kuye, kodwa kunelizwe lapho vela khona. Kodwa iBhayibhile isinika igunya lokuthi noba ndingayazi uba ndilwa nawe, ayincedisi loo nto, kodwa xa ngaba ndivumile uzalwa nguThixo, ndiyaleyisa ihlabathi, futhi uzawulwa wedwa. Haleluya. Andingeni kuloo nto mna, mandibona igama leNkosi, kodwa ndisuka ndithi ungcwele Jehova. Uthi xa ulwayo ndithi ulungile Thixo. Mandibona igama leNkosi. Konke okuzelwe nguThixo uyaleyisa ihlabathi. Lo mntu akananto ininzi yothetha, kodwa uxelela uThixo, Nkosi yam, wena unguThixo. Haleluya. Yabona bazalwane, noba kungathiwa ibali iminyaka, kodwa uba ndiyicinga into yoba ngaba ndandina-20 years xa ndisamkela uYesu, namhlanje ndina-56, yona yodwa loo nto indenza ndimkredithe, ndithi ulungile. Koko ndizawuhlala kuThixo. Ndibonile mos. Andoyiki imimoya ephola phaki. Haleluya. Ayikho yiphi imimoya. Ayikho amagqwirha wethu. Koko ngoba mna ndizelwe nguThixo. Andinangxaki nemimoya. Amen. Andinangxaki. Ngoba undichazela wathi konke okuzelwe nguThixo isizathu ndavuma ukuzalwa. Umfundisi apha nasemipha bendikhona uke wathetha ngesigqibo wathi sinamandla kakhulu isigqibo. Haleluya. Asesigqibo sokuba umthathe iimeko zonke zivela kodwa kuhlale kuye ngoba ukuzele. Namhlanje kukho abantu abalilela ukwazi abantu ebebazele kodwa kukho abantu abangafuni ukuzalwa nguThixo. Amen. Hale ngicela ufundele uvesi 4 yakho. Kaloku wonke umntwana kaThixo. Ngoku uThixo sesibiza ngabantwana ngoba kaloku uthe konke okuzelwe awuvele ube ngumntwana kaThixo kodwa uqala uzalwe nguThixo uvumela zonke iiprocesses zokuzalwa. Eyi, hey, ayonto imnandi kodwa le. Ayimandanga kuluzalwayo, ayimandanga kuluzalayo. Amen. Kodwa uba wenyamezela kumnandi xa ekhala ngapha ehleka nawe ubonwabile. Haleluya. Bonke abantwana bakaThixo bayaleyisa ihlabathi. Awulwi nabantu kodwa uThixo wakho uyakulwela. Oh madoda yini bawo into yoba ndilisendisecaweni yam ndiphinde futhi nditywa amadimoni nazo le nto ndiyigaranta ngoYesu. Hayi bazalwane mna ndigaranta loo nto ngoYesu leyoba ngaba ndifike kuye ndikhululeke emadimonini. Andinangxaki nedimoni lasepholapali. Ndiyava kuthiwa kukho abantu ababonayo abahambayo kuthiwa kukho intoni intoni. Heyi noba ndihamba ngabani ixesha. Amen. Hayi senditsho sasihamba imoto intayizolo. Haleluya. Sihambe nephola baseyikrazula. Kwakungekabikho nomnye umntu okhoyo apha bonke abantu balapha babengekho ephola park. Yayindim notata abantu bokuqala. Amen. Haleluya. Wonke lulapha wayengekho. Sahamba noThixo. Haleluya. Xa ufuna uverse 5. Noba kuwephi mawuqale nawe. Ubani na lowo uleyisayo ihlabathi ingenguye okholwayo ukuba uYesu unguye unyana kaThixo? Eh, khawufunde kule yakho bhuti. Akukho mntu unokuloyisa ihlabathi Eyi, eyi, eyi. ngaphandle kwalowo ukholwayo ukuba uYesu ngunyana. Noma unganento zonke kwelihlabathi awuzuloyisa ihlabathi. Liza koyisa uyimillionaire ngoba engekho uThixo. Liza koyisa ihlabathi unazinto noba unganendiza mtshini ukuba awuzalwanga uzawukhala kusephandle. Nantsi inyweba bazalwane yokubana namhlanje siphinde sizithathele. Haleluya. Ubani oloyisa ihlabathi? uThixo usinika igunya, usinika amandla okuba sinyathele inyoka zingasenzi into. Wathi sizawudla ipoison ingasibulali. Amen. Ngoba uloyiso lungaphakathi kwethu. Haleluya. Singabanqobi. Haleluya. Malibonke igama leNkosi. Lifikile ivangeli. Siyabonga nokubonga. Lifikile, lifikile ivangeli. Ayinandaba nakawe le nto bazalwane. Khawuzithathele uYesu uzoba ngumnqobi. Oyini madoda? Eyi yini madoda? Senditsho bazalwane anisaboni nangezinto ezi uba lo Thixo wawo uyasebenza. Asebenze ungathwalanga. Anangxaki mna qonye. Noba umntu angawothwala alumalanga. Hayi senditsho ike yakhona into ayenenza nje ibali elifutshane. Kukho bekukhona itishara ibingathi Ingathi bizawuqashwa apha esikolweni isiwa ngapha e-KZN. Yeyi ave yafowuna kwesiyilindileyo, ave yafowuna yathi hayi amadlozi akuthi athi andinawulunguza apho, athi konakele kakhulu kweso sikolo kumdaka. Haleluya! Nathi awa Thixo, kulungile noba kunjalo, kodwa sinyathela khona. Haleluya! Ngoba usinika igunya lokunyathela phezu kwaso. Nkosi yami. Amadlozi akuthi athi andinawulungisa apha, hayi ndiyawudrowa. Amadlozi akuthi awavumi, athi ngeke ndibuye. Haleluya! Kodwa ukhona uThixo awenza unyathele noba kundawo. Senditsho laa nto uthi andinawuhamba kwesi sitrato ngoba kutheni? Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Makabonge uSomandla. Bazalwane, makabonge uThixo. Mkhulu lo Thixo wethu. Hayi, ndinexesha lecawa abantu alikhonjwayo mna. Amen. Kodwa ndinexesha loThixo wam. Ozothandaza qonya. Hallelujah. Simele ngenyawo sithi bazalwane siyathandaza nje. Kuba konke okuzelwe nguThixo uyaleyisa ihlabathi. Kuba konke, kuba konke. Uyabona ke lento kakonke, uMoya Oyingcwele uthi zonke izinto othe xa uzithola wazithola ngoThixo ziyaleyisa ihlabathi. Ngoba umntu ozelwe nguThixo, umntu ozelwe nguThixo, whoever is born of God overcomes the world. Sivala amehlo namhlanje, siyathanda okuzelwe nguThixo. Ngiyabonga, sengabonga ngingumntwana. Ukhona ongahlabelela athi athi ngiyabonga sendaba ngumntwana, ndingumntwana kaThixo, sisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlule. Noba ndihambe ePhola Park, noba ndihambe e-Elliot, noba ndihambe eMthatha, noba ndihamba eKapa, noba ndihamba kwelinye ilizwe, ndihamba ndingumntwana kaThixo. And umzali uyamnakekela umntwanakhe. Uyakwazi umzali ukungalala athi umntwana makekho apha endlini, andikwazi ulala. Impilo yokunakekelwa ngamazulu, ukuthi noma uhamba esigodini sokufa libe izulu likunakekele ngoba ngumntwana wasezulwini. Nasebusuku xa ulele, lithi iBhayibhile uyalela ingelosi kuba zikuthwale. Kwenze njani? Ungumntwana wakhe, izithunywa zezulu ziyalelwa ngenxa yakho. Noba uhamba ebusuku, the angels are summoned. Kuthiwa le nqanda ntombazana ingahambi yodwa, isizathu ngumntwana kaThixo. Kuthunyelwa uMoya wena kujikeleze, kuba kokuzelwe nguThixo, okuzelwe nguThixo. Siyathandaza namhlanje bazalwane. Andiyazi nje emoyeni wami khona nabazalwane kunesithandaze nabo namhlanje abathi ndiyavuma ukuzalwa. Thethe into apha umama, wathi abanye abantu abafuna ukuzalwa nguThixo, and le process yokuzalwa ayimnandanga. Le process yokuzalwa khona izinto ezikulahlekelayo. Kuthiwa lento ikhalisa umntwana xa igqiba uphuma kungoba funeke a-adapte kwi-environment angayiqhelanga. Once usindiswe, uthathwe kwenye environment, ungeniswa kwenye environment ongayiqhelanga. Once usindiswe, uyatranslatewa, ususwa kwizwe lobumnyama ufakwe kwizwe lokukhanya. Okuzelwe nguThixo. Siyathandaza namhlanje. Rhalela nje uthandaza nabantu nje abathi andisindiswanga mna. Phambi koba sithandaze nabazalwane, uthi mna andisindiswanga, andinguye umntwana kaThixo. Uthi umama kule ndawo, noba unganantoni kodwa uba uzelwanga nguThixo uyabulaleka. Noba unganemali zonke, noba ungamhle, noba ungabukeka kakuhle, but uba uzelwanga nguThixo uyabulaleka. Ndifuna nje uthandaza nomntu namhlanje, izandla zonke sizithobe, siwabhala amehlo ethu, othi Nkosi yami, nemvuselelo seyisiya emaphethelweni, kodwa mandizalwe namhlanje. Hey, mandizalwe namhlanje ngolwesihlanu ezimini nge-27 idate. Othi Nkosi yami, mandizalwe namhlanje, ndibe ngumntwana kaThixo namhlanje, andifuna uphuma kule ndawo. Lithi iBhayibhile bonke abamamkela wabanikeza igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Elithi iBhayibhile bonke abangoonyana bakaThixo abakhokhelwa nguMoya bangoonyana bakaThixo bona. Ukuphila emhlabeni knowing exactly that you are the child of God. Noba bekulahlile abantu kodwa as long as uThixo unaye Nkosi ndingumntwana wakho. Noba umzali wam ndingamazi, noba uphi utata andimazi, but I have a father in heaven. Elithi iBhayibhile uYesu xa ebefundisa ukuthandaza akathi ithani Thixo wethu, ngoba lona umthandazo ngumthandazo wabantwana bakaThixo. Kufuneka lithi Bawo wethu osemazulwini. Ngamanye amagama, you have a father in heaven. It doesn't matter what is happening in your life, but you have a father in heaven. Sithandaza nabantu nje abathi namhlanje mandizalwe. Sendava amandla okuzalwa namhlanje. Ndase ndakhumbula into yobana nam ndazalwa. Ndime kule ndawo nje ndingumntwana wasezulwini. Ndiyindlalifa yezulu. Ndilindwe zizinto ekhaya ezulwini. Ndilindwe zizinto apha emhlabeni. Abathe baphulaphula bodla into ezilungileyo zelizwe. Abathe banenkani abaphulaphula bodliwa lihlele. Abangalimamelanga izwi lakhe bawubulawa lihlele. Bayophila ngeenyembezi bolala kabuhlungu. Kodwa abathe baphulaphula babi namkani. Bayodla izinto ezilungileyo zalilizwe. Bayotyibilika encebeni kaThixo nasethandweni lakhe. Bayotyibilika ezibeleni zakhe uThixo ekuseni nasemini. Bayothi bevuka ekuseni bavuke encebeni yakhe. Balale balale encebeni yakhe. Bavuke bancome ukulunga kwakhe. Kuthi kuyonakala emhlabeni bathi kwalunga kuthi isizathu bazelwe bahlele encebeni kaThixo. Ngicela bona uthi Yesu namhlanje andisindiswanga kodwa mandibe ngumntwana wakho. Masiphakamisa isandla sakho dadethu kuloo ndawo kuyo. Masiphakamisa isandla sakho sisi okanye bhuti kuloo ndawo kuyo. Uthi Yesu mandizalwe namhlanje kube ngumntwana kaThixo. Siphakamise kakhulu kwisandla sakho ukule ndawo kuyo. God bless you. God bless you mama. God bless you. Yesu mandizalwe namhlanje. And nizawuzalwa I am promising you. Ngicela nize noba ithu ngicela uze mama, ngicela uze nawe sisi nizoma kule ndawo. Nizozalwa namhlanje. Granta kamasika manari. Phamsi izandla zakho nje mama, I don't care noba zini nebezikuhlupha, zintoni ebezikusinda kodwa namhlanje usisidalwa esitsha. Nisondele nje nimele kule ndawo. Ukhona omnye othi ndingasali. Ukhona omnye othi ndingasali. Ungasali. Ukhona omnye othi ndingasali. Ungasali ungena Yesu. Ungazelwanga namhlanje. Nizolandela emva kwalo mthandazo. Kusukela namhlanje mama uzoba ngumntwana kaThixo. Zonke izinto ezindala uzowehlulana nazo. Uzozalwa ngokutsha namhlanje. Wachwechwa uNikodimo ebusuku wathi ngenza njani uba ndibe njengawe Yesu? Wathi uba uthanda uzalwe kabutsha awuzukubona ubukumkani. Wathi ndingabuyela kanjani esiswini sikama? Wathi uYesu inene uba uthanda uzalwe ngamanzi nangomoya awuzubudla lifa ubukumkani bamazulu. Noba ungakhonza ecaweni yakho uthi unikwe isihlalo ukuthi ungumama noBhayibhile, but uba uzelwanga ngokutsha ngeke ulibone lona. Cela nilandele emva kwalo mthandazo. Uthi Nkosi Yesu, Umsindisi ubomi bam. Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. ndiyakwamkela. Yiba inkosi Ibe inkosi nomsindisi nomsindisi wobomi bam. wobomi. Yiza ntombazana. Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. ndiyakwamkela. Yiba inkosi Yiba inkosi nomsindisi nomsindisi wobomi bam. wobomi bam. Phamisa izandla ke. Befundisi tata size nje. Sizobeka izandla phezulu. Zalwa wena.